Kadang mimpi bawa musibah, melihat buaya cangul gilup, timbul tinggalan. Sakalnya isok kendaraan diambil dialir. Rupanya 6 bulan nunggak kada bayar. Itu namanya mimpi bawa musibah. Tapi ada jar mimpi nang bagus, tak mimpi disasahi ular. Jadi bila bibinian tak mimpi disasahi ular, ada lalakian nang hendak malamar pian. Apabila lelakian temimpi disasahi ular, ada bibini nang minta dilamar. Ada kawan ulun temimpi disasahi ular, bah himongnya. Ulun guru aja temimpi disasahi ular malam tadi. Julun jangan himong hulo. Lihat ularnya juga. Yang menyasah itu ular apa? Mentah karena ular sambur jangan dihadangi. Dapat bini pamamayan mamai hari-hari. Liur pemamai ya, temimpi disasahi ular sambur waktu kemarin. Ibu-ibu kayak itu juga, kalau temimpi disasahi ular sawah jangan dihadangi. Dapat laki penguliran balingkon terus gawiannya. Ayo ular sawah pang. Yang bagus saja temimpi disasahi ular tadung, walaupun hirang tapi lincah. Makanya ibu-ibu bersyukur nang dapat laki hirang. Ya Allah, alhamdulillah kau kirimkan Hajar Aswad ke rumah ulun. Ada payah umrah lagi ke makanan di rumah tuh jadi diguyur. Tapi ini kisah aja, kitabnya ada. Mun percaya pian hungang bener juga. Ini uja orang benerai, mana ada kitabnya. Kita kadang-kadang mimpi kekanakan dijumlah-jumlahkan, dicutang bahasa kami di sana. Anak masang nomor pokas gawian menwah ini judi online. Maka jauhkanlah kita dari perjudian online ini, berbahaya. Makanya anak-anak kita nang pakai HP Hindu itu kalau jam 12 ke atas masih inya membuka-buka itu katanya muncul nomor itu di situ. Jam 12 ke atas banyak orang yang bangkrut sebab judi online nih. Maka kita memohon kepada Allah agar kita dan keturunan kita jangan sampai terpengaruh dengan judi ini. Karena tidak ada dijanjikan orang berjudi itu sugih, tidak. Tidak dijanjikan orang berjudi itu hidupnya tenang. Lalu malam anak disuruh guring, siang begitu bangun bukan disuruh sembahyang subuh, tapi takuni mimpi apa tadi malam. Orang anak guring subuh dibangunakan suruh sembahyang. Sekalinya ditakuni mimpi apa? Oh janang ada ceramah dari Bogor kanu kami sana. Janang anak tak mimpi melihat warik bahaya. Oh janang abah berapa ikong wariknya seikong bahaya. Kamana bukahnya ulun sasahi bahaya, bukah naik ke sepida. Wahibat tuh jabahnya. Maka warik bisa bersepida. Hanya ngini aku mendengar ulun gin hanya ngini tak mimpi bahaya. Nang aneh lagi bahaya warik tuh ja awaknya warik tapi muhanya mirip abah aja. Ada sanonoh lalu mimpi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus kepada tuan-tuan guru, hadir bersama kita Tuan Guru Gus Muhari,
beserta tuan-tuan guru yang lainnya, segenap pengurus masjid, para imam, dan orang-orang tua kita. Alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih ulun sampaikan kepada pimpinan. Di dalam hidup, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, Allah menyuruh kita hidup ini hanya ada dua macam. Yang pertama, hidup jangan sedih hati, jangan iri hati, jangan dengki hati, karena setiap apa yang terjadi itu sudah diatur Allah. Maka apabila yang kita inginkan ternyata gagal, jangan sedih hati. Berarti itu bukan ambat kita. Kalau itu punya kita, la mani'a li aita. Allah orang yang dapat menghalang engkau beri, tapi wala mu'tiya lima mana'ta, dan tidak bisa orang memberi kalau engkau kada mau. Jadi kalau memang takdir kita ada aja tuh. Bila kada tuh. Amun inya takdir kita nih ndak sugih aja tuh. Tapi kalau takdirnya kada sugih, tetap aja kada sugih. Sawit mahal harganya, tapi seorang kada berkebun. Ada sugih juga. Yang sugih orang. Ada tanah kosong 5 hektar. Sekalinya berbuah sawit, murah sawit pulang. Yang mahal nior. Tabangnya sawit, tanam nior. Ini takdir namanya. Kada usah sedih hati, sudah kehendak. Sekali berbuah labat nior. Nah, ini pas deh. Sekali berbuah labat nior pulang murah. Yang mahal kopi, tabang din pulang nior, tanam kopi. Alhamdulillah kopi berbuah labat, harganya masih mahal, tapi setelah imbah menjual bulik pas sidin yang mati. Memang takdir kada sugih sampai ke mati kada sugih juga. Makanya kita nih punya keinginan jadi orang sugih. Sekalinya kawan yang sugih, seorang kada, jangan sedih hati, karena kebahagiaan hidup bukan milik orang sugih, tapi milik orang yang selalu bersyukur kepada Allah. Walaupun sugih, kadang-kadang belum tentu makan lebih bebas daripada kita nang susah nih. Kita nang susah nih pemakan bebas, karena kada tahu penyakit, hantam din terus. Kalau orang sugih, inya cek kesehatan terus, dokter pribadi aja ada. Jadi sedikit aja kolesterol naik, tahu. Seorang telimpua 300 dah kada tahu belum. Tulak ke orang aruh melihat ada gulai kambing, hantam din. Sekali bulik minik juai kepala din. Dikira masuk angin, ada tinsi naik tuh. Cuman sini kada tahu. Lalu diambil duit nang 1000 nang peng tuh, ambil din balsam, kiau din cucuknya, inta karukakan belakang, karukakan ada nang cucuk, sudah dikaruk habang lecok aja, jenang cucuk habang kai aja, habang aja,
mun mangarik belakang peninian kayak memarut niur genjangnya. Tapi karena diduga masuk angin, habis bakaruk wagas. Kenapa? Karena dalam hadis qudsi Allah mengatakan ana inda zanni abdi bi fal yazunna bi khairan. Saya, kata Allah, membalas kepada hamba sesuai dengan sangkaan hamba kepadaku, maka belajarlah baik sangka kepadaku. Maka bila baik sangka kepada Allah, maka baik balasannya. Tapi kalau kita sudah becek kesehatan, kayak mana baik sangka? Mun tahu penyakit sudah berhadang. Makanya orang-orang bahari itu kada bisi penyakit. Kenapa? Karena kada berperiksa. Caranya berperiksa banyak aja penyakitnya. Lagian orang sugih kah, susah kah, sama aja pemakan. Untuk apa sedih hati? Kita orang susah makan sepiring, yang sugih sepiring juga. Cuman bedanya lauknya aja. Tapi kalau sama-sama pada sepiring, dada sejarahnya kita orang susah makan sepiring, nang sugih makan sebaskum, dada. Coba kan ya tarai mengkada kaya nang ular sawak betalanan, kada kau bergerak lagi. Kita orang susah minum secawan, orang sugih secawan juga. Mana ada orang susah minum secawan, orang sugih seimbir. Itu bukan orang sugih, itu sapi ini tuh. Sapinya tahan seimbir minum. Orang susah tulak ke acara apakah berjemaah ke malam nina, pakai kopiah sebuting. Orang sugih syuting aja. Mana ada sejarahnya orang susah pakai kopiah sebuting, orang sugih bertumpang 7. Mana ada, itu bukan orang sugih, itu orang bebungulan. Jadi untuk apa sedih hati hidup? Ayuha sugih alhamdulillah, kada sugih sudah nasib, mau diapakan, sabarai. Kehendak kita beisi anak bungas benar. Sekali lahir anak orang yang bungas, anak seorang mirip sabut terandam 6 bulan. Marah kada usah sedih hati. Kenapa? Kebahagiaan bukan hak milik orang bungas. Kebahagiaan itu orang yang hidup menerima apa adanya. Lagian orang bungas belum tentu dapat laki gagah. Orang gagah belum tentu dapat bini bungas. Tapi ada orang gagah dapat bini bungas. Contohnya ulun. Bini ulun tuh mirip Ayu Tinting. Lah ulun mirip Afgan. Orang yang bilang bukan ulun. Ustadz aja setelah aku melihat guru nih, apa kata istilah anak muda sekarang, tak seindah apa yang kubayangkan ya. Dibayangkan Afgan sekalinya kayak datuh meringgi. Lagian orang punya sama-sama bungas, belum tentu hidupnya lebih damai daripada orang yang suami istri nang rupanya kadapati bungas. Kadang-kadang lakinya bungas, bininya bungas, setahun kemudian masuk berita pernikahan di ambang pintu perceraian. Di mana tuh? Di Gasip, nang berita Seli Belitri apa namanya tuh. Nah, padahal orangnya bunga-bungas, sementara Intang Kamis sana orang rupanya pas-pasan, lakinya pas-pasan, bininya pas-pasan, tapi hidup bahagia sampai kemati kada bercerai. Kenapa? Sebab mungkin sidin takutan bercerai, mun cerai bisa kada dapat lagi ya. Itu gin kebetulan narai sidin dapathan. Jadi kada bercerai, tulak ke laut mencari iwak, mencari karang, kadang mencari kayu, laki bini tulakan di sana pompong ngarannya. Di sini kalutok, perahu yang dikasih mesin loh. Nang laki meingkol kalutok, yang bini menimba banyak kalutok. Kalutoknya berbanyak bucur dah. Nah itu betul-betul aku tak bisa hidup tanpamu. Kenapa? Sebab karena kalau bini ditinggal, siapa nimba kalutok? Maka dibawa terus. Aku tak bisa hidup jauh darimu.
Kayak bener jauh kelutuk 3 meter panjangnya kada kau punya jauhan. Kayak jauh mau macabung gugur ke bawah. Makanya kebahagiaan bukan milik orang gagah. Lagian buai orang bisi laki gagah belum tentu lebih tentram hidupnya daripada nang bisi laki kada gagah. Kadang-kadang nang bisi gagah laki hari-hari marangut, hanyar disenyumi orang lakinya marangut dah, cemburu bang, semalaman guring berbalik belakang, digawil deh nang laki mahantam on siko. Kenapa? Terbakar dengan api cemburu. Coba tarai kalau laki kada gagah, jangankan disenyumi orang, dipandiri orang kada sarik, marah inya ojo sidin, siapang nang hendak ojo sidin, ulun kinta lanjur nerai ojo sidin. Nyaman lo kau bisa laki kada gagah. Kalau bisa laki gagah tulak di malam minggu, di malam yang ditunggu-tunggu, selalu ada orang berjanji bertemu di bawah pohon jambu. Tidak ada yang mengganggu. Laki pian tulak sampai jam 1 kada bulik. Pian masih gelisah. Mananah akan laki kemana inya? Ambil HP, picit nomor HP-nya. Sekali dipicit, nomor yang anda hubungi di luar jangkauan. Berarti dimatiinya. Timbul curiga. Di mana dia? Dengan siapa dia? Sedang apa dia? 3 pertanyaannya. Sekalinya menghadang lakinya bulik, ambil cawan, hendak minum, kelepasan, pecah, pertanda buruk apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau bininya di rumah sendirian, laki di luar sana pecah cawan, pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun menonton film Suara Hati Istri. Coba kalau laki kada gagah aman, laki jam 1 malam kada bulik kada masalah, 2 hari gin kada bulik kada apa-apa. Melaran ulun kada humap puji sidin. Makanya kebahagiaan bukan tergantung bungas. Maka hidup jangan sedih hati, jangan sampai dengki hati kepada orang lain. Karena hidup ini rezeki kita, nasib kita ibarat bayangan. Kalau itu bayangan kita, kemanapun kita tulak pasti umpat. Kada mau tertinggal. Tulak ke orang aruh, besok hari panas, bulik kita, bulik kai bayangan kita juga. Mana ada sejarahnya orang tulak ke orang aruh, sekali bulik bayangan tertinggal di orang aruh. Esok diantarkan orang nih bayangan pian takapit di muhalawang kada ada. Tetap umpat. Tapi kalau itu bukan bayangan kita, berlari kita mengapungi bayangan orang kada pernah dapat, maka lelah hidup ini mun behiri tarusan orang. Amun dengki terus dengan keberhasilan orang, maka lelah hidup ini. Melihat orang bertukar TV garing seminggu, melihat orang bertukar pulkas sasak napas, melihat orang nukar mobil hanyar mati kada ketahuan. Itu di film Indosiar juga tuh. Film Indosiar ini selalu menyinggung kehidupan kita. Makanya kita nih hidup jangan sedih hati, satu. Yang kedua, hidup ini sibukkan diri dengan ibadah kepada Allah. Apalagi menyambut tahun baru Hijriah 1446 kah? Nah, maka kita tingkatkan, sibukkan diri kita dengan amal ibadah kepada Allah. Karena kata Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an, la budda likulli mu'min fi sa'iri ahwalihi min salasati asya. Tidak boleh tidak bagi setiap kita orang mukmin terhadap 3 macam perkara dalam keadaan bagaimanapun, tidak boleh tidak harus menjalani. Yang pertama, amrun yamtasiluhu,
perintah yang menjunjung tinggi ia mukmin akan itu perintah. Makanya orang-orang hebat itu menjalankan perintah Allah mesra. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an beribadah kepada Allah setiap malam selama 40 tahun, wuduknya sembahyang isya sampai subuh kada batal. Apa kerja Sidin? Mengkhatamkan Al-Quran setiap malam. Wajar saja Sidin banyak keramahnya. Suatu saat Sidin begitu melihat mendung, sedangkan Sidin hendak mengadakan pengajian. Dipandang Sidin mendung tegisir, bakaramat namanya. Ulun semalam kayak itu juga. Imbah pengajian, sedang pengajian di masjid panas hari, maka jam 11.30 tengah hari, pas saya keluar tup jam mendung, julun bakaramatkah ulun nih begitu. Maka tadi panas bakajutan mendung. Jadi ujar orang jangan bulik guru aja. Hari hendak hujan, julun kada ulun harus bulik. Pikir hati kada apa-apa, ini mendung menaungi aja. Sekalinya barulah 20 menit lebih kurang perjalanan, di pantai hujan sing labatan, basah kuyup ulun gagal jadi wali. Ya apa nah jadi wali? Amun jarang benar membaca Al-Quran, mengkhatamkan Al-Quran. Sidin setiap malam terpindah hujan doh. Makanya ada orang yang bisa memindah hujan. Jadi semalam di palai hari hujan lebat dari jam 8 malam, maka acara di lapangan hari hujan sampai jam 10 kada taduh. Ada yang berbisik kaulun kawala guru aja pian memindah hujan nih. Julun bukan masalah kada kawa, cuman di lain hujan juga kemana memindah. Ulun pindah ke Banjarmasin sini hujan juga, bulikakannya pulang ke palai hari antar ke Kapuasana hujan juga. Itu orang kada mau kalah cara itu. Soalnya kalau pada ada sanggup rugilah. Tuan guru tuh harus sanggup terus. Cuman masalahnya hujan tak imbai kemana memindah. Padahal dia sekali bisa aja ulun. Macam mana ndak memindah hujan? Amun amalnya sedikit. Sidin beramal setiap malam. Kalau sahabat Utsman tuh, kalau sembahyang malam 2 rakaat saja khatam Al-Quran. Rakaat pertama imbah Fatihah 15 juz hanya rokok Sidin mesra benar beramal. Rakaat kedua imbah Fatihah 15 juz pulang hanya rokok. Salam khatam Al-Quran. Kita ada harapan alangkah tarawih imam membawa 1 juz saja, malam esok pindah masjid, tahan menginjam kendaraan mintuha, babulik ke situ maka kada lagi. Tarai coba sampai khatam, dijamin makmumnya bulik berataan. Termasuk ulun. Ada kalau makan sahur lagi, menang sampai khatam. Tapi paling tidak menyambut datangnya tahun baru ini kita semangat yang baru dalam beramal ibadah. Imam Malik tuh kalau beribadah malam semalaman, kalau teguring setumat saja, itu pun langsung bermimpi bertemu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah kita kabila bermimpi bertemu Nabi Sidin setiap malam, wajar amalnya luar biasa beribadah tuh bang. Sidin mimpi malam siang jadi kenyataan. Kita mana ada mimpi malam siang jadi kenyataan, tapi bagus juga lah. Kenapa? Lah mimpi kada karuan. Amun mimpi malam siang jadi kenyataan musibah ganal. Malam tadi kita mimpi disasahi anjing. Kalau isuk jadi kenyataan hendak buka kemana kita? Untung cuman mimpi, bersyukur benar kita. Kadang mimpi bawa musibah, melihat buaya cangul gilup, timbul tinggalan. Sekalinya isok kendaraan diambil dialir. Rupanya 6 bulan nunggak kada bayar. Itu namanya mimpi bawa musibah. Tapi ada jar mimpi nang bagus, tak mimpi disasahi ular. Jadi bila bibinian tak mimpi disasahi ular, ada lelakian nang hendak melamar pian. Apabila lelakian tak mimpi disasahi ular, ada bibini nang minta dilamar. Ada kawan ulun tak mimpi disasahi ular, bah himongnya. Ulun guru aja tak mimpi disasahi ular malam tadi. Julun jangan himong hulo. Lihat ularnya juga.
Yang menyasar itu ular apa? Mentah karena ular sambur jangan dihadangi. Dapat bini pamamayan mamai hari-hari. Taliur-liur pamamai. Ya, termimpi disasahi ular sambur waktu kemarin. Ibu-ibu kayak itu juga, kalau termimpi disasahi ular sawah jangan dihadangi. Dapat laki penguliran, balingkon terus gawiannya. Ayo ular sawah Bang. Yang bagus saja termimpi disasahi ular tadung. Walaupun hirang tapi lincah. Makanya ibu-ibu bersyukur nang dapat laki hirang. Ya Allah, alhamdulillah kau kirimkan Hajar Aswad ke rumah ulun. Ada payah umrah lagi ke makanan di rumah tuh ya diguyur. Tapi ini kisah aja, kitabnya dia ada. Mun percaya pian hungang bener juga. Ini uja orang benerai, mana ada kitabnya. Tapi Imam Malik mimpi malam siang jadi kenyataan. Kita kadang-kadang mimpi kekanakan di apa? Dijumlah-jumlahkan, dicutang bahasa kami di sana. Anak masang nomor pokas gawian. Menwah ini judi online. Maka jauhkanlah kita dari perjudian online ini berbahaya. Makanya anak-anak kita nang pakai HP Hindu itu kalau jam 12 ke atas masih inya membuka-buka itu katanya muncul nomor itu di situ. Jam 12 ke atas banyak orang yang bangkrut sebab judi online nih. Maka kita memohon kepada Allah agar kita dan keturunan kita jangan sampai terpengaruh dengan judi ini. Karena tidak ada dijanjikan orang berjudi itu sugih, dada. Tidak dijanjikan orang berjudi itu hidupnya tenang. Lalu malam anak disuruh guring, siang begitu bangun bukan disuruh sembahyang subuh, tapi takuni mimpi apa tadi malam. Orang anak guring subuh dibangunakan suruh sembahyang. Sekalinya ditakuni mimpi apa? Oh janang ada ceramah dari Bogor kanu kami sana. Janang anak tak mimpi melihat warik bahaya. Oh janang abah berapa ikong wariknya seikong bahaya. Kamana bukahnya ulun sasahi bahaya. Bukah naik ke sepeda. Wahibat tuh jabahnya. Maka warik bisa bersepeda. Hanya ngini aku mendengar ulun gin hanya ngini tak mimpi bahaya. Nang aneh lagi bahaya warik tuh aja awaknya warik tapi muhanya mirip abah aja. Ada sanonoh lalu mimpi. Imam Malik mimpi malam melihat ada singa masuk ke kota Madinah meminum habis banyu Madinah. Paham sidin. Isok jasidin ulun kedatangan murid yang haus ilmu. Singa ilmu dihadangi sidin. Ternyata yang datang Imam Syafi'i radhiyallahu an. Imam Syafi'i menuntut ilmu. Sidin tidak ada nang didengar dari guru kecuali hafal. Cerdasnya luar biasa. Ujar guru kami kalau sidin tuh betangkulok 5 menit saja sebijian Al-Quran tuh kelihatan. Karena sidin hafal Al-Quran dari umur 7 tahun. Dan paham maknanya. Kita umur 47 jangankan Al-Quran alifan gak hafal, ayat pindik 2 juga qul ya qul huwallah. Maka ketujuh banget jadi imam. Bini dibawa berjemaah, anak haloi masih dibawa juga. Saking belangganan ayat sampai anaknya nang haloi itu hafal. Suatu saat begitu beramin rakaat kedua, nang anak menggawil mamaknya, menarik telakung mamaknya. Jangan anak mak abah tuh pasti baca qul huwallah pulang. Lah abahnya gengsilah ayat keinginan anak, maka pindah ayat inna a'taina. Cuman sepuntan lalu kada dapat mencari a'taina, tabuli-bulik inna. Waduh jenang bini gawat nang Tuhan. Apabila kada digani kabila selesainya terpaksa nang bini turun tangan menggani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita kada kaya sidin kalau bulan Ramadan 60 kali khatam Al-Quran. Mesra dalam beramal ibadah. Dalam kitab Tuhfah sidin malam dibagi 3. Sepertiga malam memaham ilmu,
sepertiga malam hagin beribadah, sepertiga malam aja hagin yang lain-lainnya. Tapi kita kada bisa seperti sidin, tapi paling tidak nikmatilah ibadah yang ada nih. Kita malam ini hadir di sini, nikmati saja. Kita dapat berjamaah maghrib tadi, nikmati saja. Kita dapat pulang sembahyang isya berjamaah, nikmati saja. Merasa senang, merasa mesra, merasa nyaman, itu jadi holo. Amun kita hendak menghatamkan Al-Quran siang sekali, malam sekali, tipis kita. Itu bukan tingkatan kita. Tapi bila kita beramal merasa nyaman jadian, jangan merasa beban. Imam Abu Hanifah itu salah satu guru Imam Syafi'i juga. Nasidin itu kada mau bercakap kalau kada berwudu, kada mau. Dan beliau kada mau menyambung cerita tentang orang kalau itu kurang baik, kada mau. Makanya kita kalau hendak nyaman hidup nih, jangan terbiasa suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang. Selamat tak? Kenapa? Sebab karena cerita nang kada baik dari orang itu kadang-kadang belum pasti hiih. Amun bujur, apalagi nang membuat cerita tu orangnya kada katuju awan orang dah, makin diragukan. Kadang-kadang cerita tidak cocok dengan kenyataan. Ada kawan ulun berkisah, orang Banjar berjalan lewat di perkampungan orang kita Jawa. Ada pengantinan. Orang Banjar bertakon, siapa yang manten Kang? Ujar orang Jawa, boten ngertos. Artinya kada tahu. Dikira orang Banjar ngaran pengantin tu boten ngertos. Imbaham viral cerita di mana-mana ada pengantin namanya boten ngertos. Itu kan kada cocok cerita awan kenyataan. Sekalinya seminggu kemudian lewat lagi di kampung yang sama, ada orang kematian bendera kuning, batakon pulang. Orang Banjar itu batakon pulang. Jadi orang Banjar sopo sing mati Kang, boten ngertos je. Nah jisidin marasnya, hanya seminggu imbah kawin dah mati ha. Kebanyakan minum keriting daing lo likang je. Lah kan timbul fitnah kan? Kenapa selalu ada fitnah? Karena ada orang yang suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang. Apalagi musim-musim pemilu. Hati-hati. Jangan suka kita menjelikakan orang lain. Habis pahala amal kita selama 5 tahun kalau kita menjelik-jelikan orang lain. Makanya ujar Nabi, inna aksaran nas zunuban yaumal qiyamah aksaruhum kalaman pima layaknih. Kebanyakan dosa yang tabau mati kada termaafkan di muntong anaknya. Kalau kita menyambeti orang tu jauh, kabila kita minta maaf, hendak ke rumahnya patuh aja kada, biar jauh orang ha. Makanya kita nih jangan suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang. Diam itu adalah nilai amas daripada bercakap nang kada jelas. Makanya Imam Abu Hanifah kada mau bercakap kecuali yang baik dan dalam keadaan berwudu. Imam Ahmad bin Hambal, beliau itu beribadah malam mesranya bukan main. Setiap malam katanya tidak kurang 300 rakaat sembahyang sunat, dan itu kata Imam Syafi'i khatam Al-Quran. Jadi bila habis 300 rakaat khatam Al-Quran. Yang kita jangankan 300 rakaat, sembahyang tarawih 20 rakaat saja itu pun banyak nang kada tambus. Malam pertama sampai 15 separuh masjid BIC, sekali 20 ke atas hilangan. No kami sana di sini sama ya loko juga. Ada penahanan kita nih beribadah, tapi paling tidak di tahun baru ini semangat yang mantap, tingkatkan merasa nyaman beribadah kepada Allah. Yang kedua, wa nahyun yajtanibuhu. Kata Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an, larangan yang meninggalkan ia mukmin akan itu larangan. Memang meninggalkan larangan betul-betul karena Allah. Cuman dalam kitab Nasaihul Ibad, rupanya kita ini berat meninggalkan larangan daripada menggawi perintah.
Banyak kita bisa mengerjakan perintah, tapi meninggalkan larangan kita selalu gagal. Contoh gampang, umpama di kampung kita nih ada orang sugih, umpat berdiam, menukar tanah sehektar, agin bulah rumah. Rumahnya baulah 4 tingkat. Sudah itu halamannya ditata dengan seindah-indahnya, dengan taman bunga yang mantap. Kemudian tangganya gen naik ke atas sunah beula-ulai sampai ke atas minik kepala sidin nang kayak film Indosiar dah. Rumah siapa kadi syutingnya. Sekalinya selamatan menyelamat rumah tadi. Sekali menyelamat rumah tadi mengundang kita sekampungan bisa datang. Sekalinya acaranya apa? Di tingkat bawah acaranya membaca Simtud Durar sampai habis. Ada dipotong ada sejam. Jatuhan rumah kita naikkan ke tingkat kedua, dikira makanan, rupanya belum. Berjanji pulang menghadang, sejam pulang. Sudah habis tingkat kedua, jatuhan rumah kita naik ke tingkat ketiga, dikira makanan, rupanya belum. Membaca maulid tiba pulang, sejam pulang, 3 jam sudah. Jatuhan rumah kita naik ke tingkat keempat. Ini contoh aja. Ada jemaah nang kada sabar betakun kita nih makanan kenapa kapak aja. Nang tuan rumah belum, apa aja ganang nasib kawan. Kawan nang tulaknya ada nang belum makan tadi. Jatuhan rumah ulun ini ada nazar. Bila selesai bulah rumah 4 tingkat, keempat-empatnya dibacakan cerita kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jamaah pak nazar juga, tapi jangan melibatkan orang. Amun pian bernazar pian jesurangan membaca. Kenapa kami tahu umpat juga sidin. Tapi hendak bulik asa sayang juga. Kalau kuai undang gelah besatang di atas tu kena. Ada mungkin lah imbah tingkat keempat naik ke bubungan rumah. Mestilah makanan di atas tu. Berusialah iwak menyeberang piring jesidin. Seberang sana buntut seberang sini kepalanya dibuali orang handar ulun jesidin. Marah aja sini selapah-lapahnya ulun berpipi ruhut naik ke atas sampai ke tingkat atas. Sekalinya membaca maulid dia ulami. Sekali habis membaca yang keluar apa? Bubur kacang. Maka pulang sesuduknya berkunyung di atas bubur tuh. Tuhuk menghirup banyunya hanya tetamu kacangnya. Kikira bulik dari itu sangguplah kada bepandir ya. Jangan komen jadilah. Ada harapan apalagi nang sebelah tirai belakang doa. Paling sampai ke muhara jalan harunuman dah percuma jadi orang sugih aja. Pemalar di heragu aruh bubur kacang 4 jam bilang katur burit duduk jesiden bilang kada bepala jadi orang sugih jesiden. Aku kada jesiden walaupun kada sugih mun aruh nang biaya bubur kacang jesiden ulun 3 kali sebulan sanggup jesiden. Beludah mencipus beludah kau sesarikan sidin. Padahal nang sugih kada salah. Inya menukar tanah sehektar kada salah. Kenapa dijuali? Inya bolah rumah kada salah. Duit-duitnya. Inya mengundang kita sekampungan kada salah. Siapa nyuruh tulak? Rahmat sama juga turun 1000 rahmat. Membaca maulid dia ulami sama turun 1000 rahmat. Surunginya bubur kacang kada salah juga. Nah, yang salah siapa? Seorang. Kenapa kada makan tulak orang aruh? Orang makan jangan mengharap amat orang. Mun ada orang aruh tulak aja. Bila orang betahlil bila orang berdoa beramin. Bila ada hidangan keluar makanan. Bila kada ada hidangan budikan. Apa payahnya? Bila Dudik mau undang pulang jangan tulakan. Kita tuh kada boleh mengharap ambet orang tuh kada boleh. Di dalam kitab hikam mengharap tuh tamak yang dicela. Jadi kada usah mengharap kita. Baik-baik aja beramal. Kena bisa ya Allah ngasih. Katanya kita berbelanja ke warung gen. Mengharap kada bayar itu tamak sudah. Duit ada kenapa kada nak bayar? Orang berwarung, orang modal ingin tuannya. Awak duit ada kenapa maka kada nak bayar? Di hati ini mudahan kada bayar. Kenapa? Karena menjual nih kawan tamak. Makanya ulun nih ngalih masuk ke warung. Semalam dari Moratewe tulak dari Pelangka, asalnya dari sana, dari kosana pada si babi daerah Surian.
karena yang mengundang asal tuh di Rasurian dengan orang Pelaihari jamaah situ. Nah jadi dari situ langsung ke Pelangka, langsung ke Moratewe, singgah di Buntok, ada simpang 3 makan iwak-iwak bebakar tuh. Hanya makan ulun belum selesai sudah ada yang bayar ya kan, ada madu situ hendak menukar sudah disiapkan orang, jadi ngalih ulun, jadi ada terus terlintas di hati kada bayar sakunih begitu padahal kada boleh itu kada boleh. Masuk ulun ke Soto Banjar di Martapura ini juga, padahal ulun menyamar sudah bermasker, tapi mau nak makan kada kaupang bermasker. Pinandu memang wajah nang mirip Afgan itu kan cuma satu. Jadi kada kau menghindar-hindar juga, tetap aja masuk ke pasar Martapura nukar tas tunah kada bayar juga. Di sana kayak itu juga. Masuk ulun ke warung kopi hendak bayar kada bayar. Masuk warung nasi nukar nasi bungkus kada bayar juga. Manukar iwak hendak bayar kada buli kakan orang. Nukar hayam becancang nang mantah tuh ulun andak duitnya andaknya pulang ke Sangki habis berdarah duit ulun. Moyak kada ulun bayari lagi. Masuk ke pasar sayur kada bayar juga, ke mana warung tuh kada bayar. Ulun coba akan masuk ke toko emas, ulun mudahan kada bayar juga. Sekalinya bayar di toko emas, cakanya kada bayar ulun 2 kali sehari ke toko emas. Pagi bertukar galang, patang bertukar kalong, cuman bayar. Kada boleh kita mengharap-harap tuh. Kemanapun kita tulak jangan mengharap-harap. Ulun dipadehi kiai pang jangan pernah mengharap jesiden. Amun tulak ceramah jangan mengharap. Dia usah mikirkan amploknya dosa, karena amplok sudah dipikirkan sidin. Kenapa? Kacau ceramah, mana mikirkan amplok, mana mikirkan ceramah, kan sudah ada bagian masing-masing. Bila dijulungi din ambil, bila hidin kadang julungi takuni. Ada usah mengharap, guru kami pasannya kayak itu. Sidin 2 aja masani ulun boleh. Ya sidin yang ikhlas. Kamana-mana buat duit. Ya ada dulu duit. Kalau kau penetia kada ingat menyangui. Kayak apa tambang bulik bujur juga. Ulun naik speedboat berdua wan santri 440 bayarannya. Kemudian menginap di penginapan kedua ini pakai AC. Nong penginapan yang biasa tamurah pang 65.000 hanya berubah ulun tak cucuk dawai belakang dah. Pokoknya tilam itu berdawai naik ke atas. Sekali andak kepala ke bental malatoi karas jerulun batu ke bental orang di tapi cucuk kai murah pang. Sekalinya malam bah magib makan sop ayam kampung sebelah tuh penginapan isok 50.000 tuh isok dijemput pakai kendaraan sejam setengah. Naik ke Lutok 40 menit bulik sakalinya kada ingat penetian julungi. Untung ulun membuat duit. Kalau kada membuat duit tahu hutang penginapan. Orang segagahun penginapan tahu hutang. Apa kata dunia? Tapi ulun belajar yang ikhlas. Suatu saat sekali mbah ceramah dijulungi orang banyak benar. Julun kenapa banyak benar orang yang julungi? Sekalinya kada lawas berbunyi HP ulun. Ditelepon oleh panitia. Je panitia minta maaf guru jatuh salah julung. Julun napa tak julung duit wakaf je. Cara tahu ulun mati HP ulun do. Sekalinya datang menghurupi. Je ulun panitia ini betul-betul PHP, pemberi harapan palsu namanya. Tapi kita harus belajar. Jangan mengharap-harap. Berbuat baik bisa, tapi dilarang mengharap-harap ini selalu gagal. Makanya bila dapat meninggalkan kebiasaan buruk, pekerjaan yang baik akan mudah dilakukan. Makanya dalam hadis itu wa abdalul muhajirina man hajara manahallahu anhu. Sepaling baik orang berpindah tahun ke tahun itu orang yang meninggalkan larangan, bukan menuju perintah kada, meninggalkan larangan. Kenapa? Karena kalau bisa meninggalkan larangan akan gampang mengerjakan perintah Allah. Yang terakhir
akan saya sambung pada episode selanjutnya karena waktu cuma 2 menit masuk isya. Ini rahasia penceramah, biar Dudi diundang pulang. Saya kira cukup ini yang dapat disampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ghafir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamizana min ahlil ilmi wa ahlil taqwa wa ahlil khair wa ahlil quran wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa ahlil dhair. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanihal. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Allahumma hasil maqasidana wa yassir umurana ya Allah ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum